السلام عليكم mes chers amis, dans cette nouvelle vidéo nous sommes désolés اللي ما نقدروش نديرو les vidéos à chaque fois. هادي مدة ما درناش les vidéos. كيما راكم تشوفوا هاد القناة يلاه بدات جديدة، نتمناو تدعموها ب les لايكات وبالاشتراكات ديالكم باش نقدموا احسن واحسن. احنا الهدف ديال هاد القناة هو تعليمي، وان شاء الله في هاد la vidéo، في هاد la séance، nous allons attaquer واحد le chapitre très important في la microéconomie، هو le marché de la concurrence pure et parfaite، أو لا سوق المنافسة الكاملة والتامة. Commençons par une introduction. Le marché de la concurrence pure et parfaite représente le modèle d'un marché idéal de la microéconomie où les acteurs économiques se comportent d'une manière libre sans aucun obstacle. أولا خصنا نعرفوا بأن هذا le marché est purement théorique, n'existe pas dans la réalité. يعني هاد le marché ديال المنافسة الكاملة والتامة ما كاينش في la réalité، ولكن كيكون هو اللي يمثل واحد le modèle idéal، واحد النموذج مثالي l'économie او للسوق الحرة اللي يعني les agents économiques، يعني ال producteur ولا les acheteurs ولا ال consommateur، se comportent d'une manière libre، حتى شي واحد ما يأثر عليهم، يعني ما عندهم حتى شي obstacle لا قانونية ولا غير ذلك. Le marché de la concurrence pure et parfaite permet d'aboutir à des conclusions normatives. هاد ال marché de la concurrence pure et parfaite، كما سبق قلت لكم انه marché théorique، يعني واحد le modèle اللي نتمناو نوصلوا له bien sûr، يعني كيقول لنا voilà ce qu'il faut faire, voilà comment les choses devront être، يعني ها شنو يلزمنا باش يكون عندنا منافسة حرة وكاملة. اولا خصنا نعرفوا les conditions de la concurrence pure et parfaite. Les conditions، عندنا خمسة ديال les conditions. عندنا les conditions de pureté و les conditions de perfection. Les conditions de pureté، اول شيء هي l'atomicité. L'atomicité جايه من l'atome. كما تعرفوا l'atome هو le particule الصغير من la matière، يعني chaque matière se compose de très petits particules اللي هما l'atome. وهاد la condition اللي كتقولنا l'atomicité، بمعنى ان les acteurs économiques، يعني les consommateurs ou les producteurs, les agents économiques, les consommateurs et les producteurs، خص يكونوا de très grand nombre، يعني بواحد la quantité، واحد le nombre كبير بزاف، et de dimension assez petite afin qu'ils ne puissent exercer aucune action sur les prix. يعني ملي كيكون عندهم واحد الحجم صغير، حتى شي واحد ما كيأثر في السوق، لا بالنسبة لل quantité ولا بالنسبة لل prix. إذن l'atomicité du marché se caractérise par un grand nombre d'acheteurs et de vendeurs égaux entre eux et de dimensions assez petites afin qu'ils ne puissent exercer aucune action sur les prix. Deuxième condition, il y a l'homogénéité. L'homogénéité des produits exprime le fait que tous les produits vendus sur le marché sont strictement identiques par les acheteurs. حتى هذا une condition importante، اللي هي ان التماثل او لا التشابه ديال les produits اللي كيكونوا عندنا في السوق، exposés à la vente ou bien destinés à la vente sur un marché، خص يكونوا عندنا متشابهين. مثلا كون يجيبوا لنا كاس ديال الماء من واحد الماركه X وكاس ديال الماء من واحد la marque Y، وكيقولوا لنا دي شربوا شوفوا la différence بيناتهم، غالبا ما غاديش يبان la différence، ولكن la différence اللي كديرها هو ديك la marque والاشهار ديالها و la signe ديالها et cetera. La troisième condition, la libre entrée dans la branche. في الحقيقة عندنا la libre entrée et sortie. Signifie qu'il n'existe aucune barrière à l'entrée dans ce marché de nouveaux vendeurs ou producteurs. يعني هاد la condition كتقولنا بلي ان جميع les acteurs, les producteurs او les vendeurs او les consommateurs يقدروا يدخلوا ويخرجوا من le marché sans aucun obstacle ولا sans aucune barrière. ولكن هذه في الحقيقة ما يمكنش تكون، لان باش ت exercer واحد ال métier ضروري خص يكون عندك واحد l'autorisation ولا واحد ال permission. بحال مثلا ما يمكنش اي واحد ي exercer مثلا la fonction ديال مثلا la médecine ولا une pharmacie. باش تحل مثلا une pharmacie، ما يمكنش اي واحد يحل pharmacie، خص ضروري يكون عنده diplôme et cetera. و même يعني une épicerie ما يمكنش اي واحد يحلها، ضروري خص l'autorisation et cetera. On passe maintenant les conditions de perfection. Les conditions de perfection est dite parfaite lorsque, pardon, la concurrence pure est dite parfaite lorsque sont réalisées les deux conditions suivantes. Il y a deux conditions, mais donc les trois conditions, il y a cinq conditions. La parfaite transparence du marché, c'est-à-dire que tous les intervenants sont parfaitement informés sur les facteurs significatifs du marché. يعني المعلومات متوفرة ومتاحة بكل شفافية، يعني كنعرفوا les coûts, les matières qui composent مثلا le produit, la destination ديالها، يعني tout, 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 on connaît tout sur tout, يعني tout le monde connaît tout sur tout le monde, voilà. يعني هذه يعني une condition nécessaire. La deuxième condition de la perfection, la parfaite mobilité des facteurs de production. هذه بحال واحد une complémentarité ديال la condition ou bien la troisième condition ديال la pureté، يعني ان الحركيه ديال les facteurs de production او عوامل الانتاج، اللي هي كما عرفتوا عوامل الانتاج اللي هي اليد العامله, le travail و le capital, qui se traduit par le fait que ces facteurs peuvent être transférés sans obstacle et sans délai d'une unité de production à une autre et ou d'une branche à une autre. يعني ال mobilité او الحركيه ديال هاد les facteurs من واحد المنطقه لواحد المنطقه او من واحد secteur لواحد secteur خص يكون sans barrière وما يكونش تعقيدات قانونيه او لا اجرائيه الى اخره. اذا هادو هما خمسه ديال les conditions ديال ال concurrence pure parfaite باش نقولوا عندنا une marche, pardon, باش نقولوا عندنا un marché de concurrence pure et parfaite، خص يكونوا هاد les 5 conditions vérifiées. Le fonctionnement du marché de la concurrence pure et parfaite. Conditions. Ce fonctionnement est étudié différemment selon constitué à court et à long terme. اولا في هاد le fonctionnement ديال ال marché ديال concurrence pure et parfaite عندنا deux situations، يعني واش رحنا في la court terme او لا رحنا في long terme. Le fonctionnement à court terme. عندنا l'équilibre du marché. Cet équilibre est obtenu lorsque l'offre et la demande sont égales. Dans cette situation, le prix d'équilibre est l'intersection entre la courbe de la demande et la courbe de l'offre. مثلا هنا عندنا هاد l'axe ديال le prix وهذا l'axe ديال ال quantité. غادي نشوفو مثلا نتبعو la courbe rouge اللي هي ديال la demande. لاحظوا معايا، هو يعني c'est une courbe يعني décroissante. شحال ما نقص le prix، شحال ما ال consommateur كي consommer كتر، وهذا يعني normal. ملي كيكون عندنا le prix ناقص كن consommer plus، بصح ملي كيكون الثمن طالع كن consommer قليل. مثلا هنا الا كان الثمن واصل هنا، مثلا الثمن كان واصل هنا، غادي ن consommer غير هاد ال quantité، ولكن شحال ما الثمن هبط شحال ما ن consommer بزاف. ولكن كيكون العكس بالنسبه l'offreur او لا ال producteur, l'entreprise، العكس، ملي كيكون عندها يكون الثمن قليل كتحاول تنتج غير واحد شويه لان الثمن قليل باش. ترجع يعني les coûts، les charges اللي خسرتهم، خص ضروري تخرج واحد الكمية قليله، وباش كذلك طلع من الثمن في ال marché ديال داك ال produit. شحال ما طلع الثمن، شحال ما l'offreur، مثلا الا الثمن وصل لهنا، l'offreur كيخرج هاد ال quantité هادي. و l'intersection، يعني التقاطع ديال هاد ال courbe ديال la demande et l'offre، كيعطينا le prix du marché ولا le prix d'équilibre. هو هذا كنرمزو P étoile، و la quantité qui lui correspond هي Q étoile ou P étoile. Le fonctionnement en courte période, là, à court terme. L'équilibre de l'entreprise. هنا شفنا l'équilibre ديال ال marché، نشوفوا l'équilibre ديال l'entreprise. Une fois le prix d'équilibre établi sur le marché d'un produit, toute entreprise qui veut vendre sur ce marché doit s'y adapter pour réaliser son équilibre. Puisque l'entreprise en question n'a aucune influence sur le prix du marché, price taker, cette adaptation ne peut se faire qu'à travers les coûts, pardon, et donc les quantités offertes par l'entreprise. يعني l'entreprise كما قلنا، مادام انها عندها une taille petite ou qui n'a pas le pouvoir يعني d'agir sur le marché، يعني ما عندها حتى تاثير على le marché، نقصت الكمية ولا زادت الكمية ولا خرجت كاع من السوق، ما غادي تاثر حتى في شي حاجه. يعني le prix هو كيكون مفروض عليها من ال marché، ما تقدرش تاثر هي. داكشي علاش كنقولوا price taker، يعني preneur de prix، يعني هي الثمن مفروض على هاد les entreprises في le marché ديال ال concurrence pure et parfaite. باش بما ان le prix مفروض عليها، هي خصها ت adapter la quantité، ياك، كيما نقول optimale، باش تتحقق الربح ديالها. Il s'agit ici de dégager la production، هي يعني خصها ت adapter la production ديالها. Il s'agit ici de dégager la production d'équilibre qui permet à l'entreprise de réaliser un profit maximum compte tenu du prix. يعني مادام le prix راه يعني كنقولوا un facteur exogène، يعني واحد العامل خارجي ما كيأثر على l'entreprise، هي خصها ت adapter la production ديالها selon le marché او selon le prix de marché. اي حنا نشوفو دركي، كنا نشوفو au niveau ديال ال marché، غادي نشوفو دركي au niveau de l'entreprise. يعني هذا هو بعد اصلا le microéconomie، يعني كيحاول يدرس بشكل دقيق l'entreprise كيفاش كت réagir. عندنا le coût moyen. Le coût moyen هو هذا. كيكون عندنا في الاول ال quantité اولا les coûts طالعين، شحال ما زدنا في la production وكتنقص حتى كنوصلوا لواحد القيمة اللي هي ادنى قيمه، واحد ال quantité اللي كتعطينا le coût inférieur le coût le plus inférieur. وعاود من بعد من dépasser هذيك la quantité، عاود يبقى le coût moyen كيزيد ويطلع. Le coût marginal هو هذا، حتى هو كيكون تقريبا بحال ديال le coût moyen، ولكن كيكون عنده واحد la pente طالعه اكثر من le coût moyen. وعندنا le prix d'équilibre. Le prix d'équilibre اللي هو مفروض من السوق، خصها ت adapter به l'entreprise la production ديالها. وهاد le prix d'équilibre هو l'intersection ديال le coût marginal هنا، le coût marginal مع le prix d'équilibre، هو اللي كيعطينا واحد ديك la quantité d'équilibre يعني qu'il faut produire et à destiner dans le marché. نشوفو في هاد l'image هادي مثلا، هاو عندنا le coût marginal، عندنا le coût moyen، عندنا le prix de marché. هيا l'intersection ديال le coût marginal مع le prix de marché هو اللي كيعطينا ديك la quantité produite. Les coûts ou bien les dépenses, les charges ديال l'entreprise هو l'intersection ولا هذاك الخط ملي كنهودوه منا كيعطينا هاد l'intersection مع هاد le coût moyen. اذا هاد le coût moyen هذا هو كامل هنايا هما les charges ديالها، هادو كاملين هما les charges ديالها. Les quantités produites، شنو هي ال quantité produite؟ هو la pardon le chiffre d'affaires. Le chiffre d'affaires هو هاد la quantité produite fois le prix. اذا يعني الا ضربنا هاد la valeur fois le prix غادي يعطينا هو هاد ال surface ديال هاد ال rectangle. هذا هو le chiffre d'affaires. Le chiffre d'affaires شنو فيه لداخل؟ Le chiffre d'affaires فيه les charges ou bien les coûts و le profit. الا درنا نقصنا les coûts، les coûts هما هادو، غادي يعطيونا le profit، هو هذا هو اللي هاد rayonné بهاد en gris، هذا هو le profit ديال l'entreprise. Voilà، هنايا غادي ناناليزيو le marché يعني ونشوفو les relations mathématiques اللي نحتاجوهم في les calculs. عندنا le prix total de l'entreprise résulte donc de la différence entre sa recette totale، يعني chiffre d'affaires، et son coût total. Le profit شنو هو؟ هو la recette totale، شنو باعت كاملة l'entreprise، moins les coûts total، شنو صرفت كاملة l'entreprise. هذا هو ال profit، هذه هي القيمة ديالو. P est égal la recette totale moins le coût total. وشنو هي la recette totale؟ La recette totale est égale au produit des quantités vendues par le prix de vente unitaire. Tout simplement, la quantité اللي بعتها fois هذاك le prix ديال chaque produit كيعطيني هي la recette totale. إلا بعت مثلا كنبيع، on dit n'importe quoi، مثلا des PC، les PC كنبيعهم مثلا 5000 درهم البياسة، بعت مثلا 10 ديال les PC، هي 10 هي ال quantité fois 5000 درهم le prix ديال chaque PC اللي هي غادي تعطيني 50000 درهم. On en déduit ainsi que le profit total PT، يعني le profit total est égal à la recette totale moins le coût total. يعني غير عوضنا la recette totale بالقيمة ديالها اللي هي PQ. Le profit est maximum si la dérivée première de sa fonction par rapport à la quantité est nulle. هنا خصنا يكون عندنا مسألة نعرفوها، هو أن هاد le profit c'est une fonction، ياك؟ Le variable هنايا هو la quantité produite، وباش يكون عندنا le profit maximum خص la dérivée première ديال هاد la fonction par rapport à Q est égale à zéro. يعني la dérivée ديال واحد la fonction est égale à zéro غادي تعطينا la valeur qui correspond à x maximal. هذا كنقولوا له la condition de premier ordre و la dérivée seconde est négative. إذن عندنا le profit est égal à la recette totale moins le coût total. باش تكون maximum خاص يكون عندنا la dérivée première est égale à zéro. من تما غادي نخرجو la quantité optimale que doit l'entreprise produire. هذا كيتسمى قلنا premier ordre، la condition de premier ordre. وكذلك يكون عندنا le second ou bien la condition deuxième ordre، هو la dérivée seconde ديال هذاك خص يكون négatif. كما نشوفوا هو condition du premier ordre، la dérivée première est égale à 0. La dérivée première est égale à 0، يعني إلا درنا la dérivée ديال P غادي تعطينا P. P moins la fonction ou bien la dérivée par rapport à Q est égal à 0. إلا شفنا رجعنا هنايا، هيا عندنا la recette totale، هنا عندنا P في Q moins le coût total. إلا درنا la dérivée ديال P fois Q، راه Q هي la variable، إذا غادي تبقى لنا P moins le coût total. إذا هي P moins la fonction F prime par rapport à Q est égal à 0. Alors إذا عندنا le prix، هاد le prix هو le prix de marché est égal à la dérivée ديال la fonction F prime de Q. هاد la fonction هادي هي la fonction ديال ال coût total. هذاك ال coût total ملي كنديرو la dérivée كيولي يتسمى le coût marginal، le coût marginal la dérivée. اذا هذا هو، هذه هي يعني la première opération اللي خصنا نديروها، وهذا هو ال calcul اللي خصنا نديروه. عاد نمشيو نفيريفيو condition du deuxième ordre اللي هي نكالكوليو la dérivée seconde. نكالكوليو la dérivée seconde، la dérivée seconde خصها تكون négative، هي هادي. انا هادي شفنا في يعني à courte période، نشوفو à long terme. L'équilibre du marché en longue période, tous les facteurs sont variables, les conditions d'équilibre changent également, les courbes de la demande et de l'offre changent de position, ce qui entraîne un déplacement du point d'équilibre, le prix d'équilibre. Voilà. واحد la remarque très importante في هذا le marché de concurrence pure et parfaite، هو عندنا أن مادام les entreprises réalisent un profit، غادي هادشي كي attirer d'autres entreprises باش يدخلوا في هاد ال secteur ولا في هاد la branche. عندك واحد ال secteur مثلا كيكون فيه ال profit، مثلا كنقولوا مثلا ال secteur de transport، مثلا ملي كيكون مثلا عليه الطلب الى اخره، كيكوراجيو d'autres entreprises باش يدخلوا حتى هما ينفيستيو في هذاك ال marché باش حتى هما يرياليزيو un profit. وبالتالي شحال ما كيدخلوا les entreprises، شحال ما la quantité ديال داك le produit تكثر، وبالتالي الا كثرت ال quantité، la loi de l'offre de la demande، غادي le prix va baisser. Voilà، هذا مثلا عندنا هو la demande في الاول، وهذه هي l'offre في الاول. كان عندنا le prix d'équilibre هو هذا. مثلا هنا خدينا واحد l'exemple ديال un simple exemple، ومثلا عندنا le prix de pomme est égal à 10 درهم. خرج كانت عندنا ال quantité 3 كيلو، ها هي، يعني l'intersection ديال la courbe ديال la demande وديال l'offre عطاتنا هنايا 3 كيلو. Alors l'offre تزاد، l'offre تزاد، لاحظ هنايا، يعني l'offre تزاد، يعني la quantité تزادت. شنو غادي يوقع le prix؟ Le prix غادي ينقص، كان 10 دراهم غادي يولي مثلا 8 دراهم. ها هي مثلا هنا نقولو مثلا supposons راها 4 كيلو هنايا. ولكن مادام عاود مثلا la demande طلعت، غادي يبقى دائما l'équilibre. هاهو مثلا la demande طلعت، اذا غادي حتى هي تطلع le prix، غادي مثلا يبقى في 10 دراهم مثلا 5 كيلو. اولا مثلا اذا كانت la demande بقات كيما كانت و l'offre، pardon، l'offre كيما كانت و la demande طلعت، غادي يتزاد le prix. مثلا هنا طلعت غي ب 4 كيلو، غادي مثلا يولي le prix داير مثلا 12 درهم. Le fonctionnement du marché de concurrence pure et parfaite. Le fonctionnement à long terme. On a l'équilibre de l'entreprise. Sur un marché d'un bien quelconque, l'équilibre est réalisé lorsque sont vérifiées simultanément les trois conditions suivantes. باش يكون عندنا l'équilibre ديال l'entreprise، خص يكون عندنا هاد les conditions، خصهم يكونوا vérifiées يعني simultanément، يعني في وقيته وحده. La première condition, l'offre totale de longue période est égale à la demande totale. يعني la quantité اللي كاينه في ال marché, offerte في ال marché, هي la quantité demandée par les consommateurs. La deuxième condition, chaque producteur ou consommateur produit, respectivement consomme, la quantité qui maximise son profit ou qui maximise son utilité. بالنسبة لل producteur كي produit la quantité qui maximise le profit ديالو و le consommateur كي consommer la quantité qui maximise l'utilité. هاد l'utilité راه كنا شفناها في la microéconomie 1. Aucun producteur n'est incité à pénétrer sur le marché. Voilà. هنايا كما كنقولوا ال marché est saturé, يعني صافي ما بقاوش les firmes او les producteurs يرياليزيو un profit. صافي, يعني l'offre اللي كاين في ال marché est suffisamment pour le consommateur. Le coût marginal de long terme est égal à la recette marginale. هنا غادي يولي عندنا le prix, هذا راه شفناه, le prix ديال le marché est égal à le coût marginal. Le prix d'équilibre est tel que le profit réalisé par chaque producteur est nul. Un profit non nul induirait à long terme entrée de nouveaux producteurs. هاد la condition اللي قلت لكم عليها هو ان مادام ان le prix d'équilibre يحقق الربح بالنسبه les entreprises, هذا يدفع مقاولات اخرى باش انهم يدخلوا للسوق ويحققوا الربح, ولكن une fois يتساتورا ال marché ما يبقاش يحققوا الربح, يولي ال profit est égal à zéro. Voilà. Tant que l'entreprise de la branche dégageant un profit, de nouvelles fermes, entreprises vont venir. Ce processus ne s'arrêtera qu'à long terme quand le profit de chaque producteur sera nul. هذا هو اللي قلت لكم, يعني une fois le profit يولي nul, صافي ال marché ما يبقاش يدخل له حتى شي ferme. اذا اذا كان عندي ال profit égal zéro, بمعنى ان le prix est égal à le coût marginal est égal à le coût moyen, يعني يولي l'intersection ديال le coût marginal مع le coût moyen مع le prix, هذا هو يعني le point ديال ولا كنقولها le seuil de rentabilité. يعني قل من هاد le prix تولي المقاولة ولا l'entreprise تخسر, ما تبقاش تربح. En effet, le profit d'une ferme est nul lorsque son coût marginal coupe son coût moyen. وهذا يعني le profit d'une ferme est nul lorsque son coût marginal coupe son coût moyen. وهذا في هاد le point هذا كيولي عندي يعني les coûts ديال l'entreprise هما la recette ديال l'entreprise. La recette est égale à les coûts, بمعنى ان ال profit égal à zéro وما ما تبقاش ترياليزي le profit. Conclusion cette vidéo. Dans la situation d'un marché de concurrence pure et parfaite, la règle de maximisation du profit impose à l'entreprise le choix d'un niveau de production pour lequel le coût marginal est égal au prix du marché, soit. يعني في le terme court, خص يكون عندنا le prix de marché est égal à le coût marginal. L'équilibre de l'entreprise en concurrence pure et parfaite à long terme est réalisé lorsque le profit de chacune d'elles est nul. هذه هي اللي كنا nous vient de parler. هي le profit égal à 0, alors la recette marginale est égale à le coût marginal est égal à la recette moyenne est égal à le prix est égal à le coût. J'espère que j'étais utile pour vous. وان شاء الله مازال باقي لنا فيديوهات اخرين غادي نزيدوهم ونبقاو نديرو les exercices au fur et à mesure ان شاء الله باش كلشي يفهم. ولا كاين شي remarque ولا شي حاجه ديروه هنا في ال commentaire. ونتمنى انكم تدعموا هذه القناة ديال بي سمارت. ميرسي.